the subsidy, reducing the price of fertilizer. Yes, sir. Others are doubting if fertilizer can be sold below 5,000 the kwacha price. You tell the doubting Thomases. Yeah. No, sometimes we use that phrase. Speaking like a pastor. You tell everyone that doubts that they should no longer doubt. We know who imports fertilizers. We know where they get these fertilizers. We know how much they pay for these fertilizers. They are the ones who have actually assured us that this is a doable thing. Below 5,000 price. I just said so. It's doable. Yes, sir. You better believe it. Because others are thinking like it's a campaign gimmick. No. Ambiri action speak louder than words. That's why tinaona ku parliament kuja fungu mera malo wa president sana imirire. Umene kuja kunali ku honest and clear pa zomwe zikuchitika. Kuyankhula za president ndi izolo wezija kuyankhula. Anayankhula zamphamvu ndi. Koma ano nthawi zonse amayankhula zizoti samakwanirisa. Yambire ni koma ili. Ndinaonepo amayankhula ndi zamphamvu nthawi zonse always. Makazi zamphamvu koma ndizona kuti background zimachitika. Yeno ndizovuta ndizo kuziko watu wa Malawi. Pano pa Malawi watu. Okudzana ndi zimene zinachitika pa chisanu President Chakwera adapereka state of affairs. Nyumba ya malamulo ikamayamba kuti akutsekulira mtsogoleri wa dziko amapita kumeneko kuti akapereke state of affairs, kuti amati state of the nation address, kuti afotokoze kuti dziko luyenda bwanji. Ndiye kudali kulankhula kumeneko pafupi 2 hours. Funso limene tikukufunsani chakuti mudatolanji musona. Atatha kulankhula President Chakwera kwa over 120 minutes. Mudatolanji musona ndiye nkhani yathu madzulo ano. Inetu ndikuyimbira kuno boma la neno amulakalaka. Amulakalaka tikulandireni madzulo ano. Chokoza kwambiri kuchokera kutayo. Zimatha tiyankhuleni. Ineyo chimene ndidatola kumene kujapo menda tetera wairesi. Aphungu kusapeleka ulemu kusayinira president akulowa parliament. Kumbali ya inadaita bwino. Oho. Chifukwa chakuti olo kumalipata ulemu naweso umatopeleka ulemu. Panopa kuona zinthu zimene zili njala zambi tuzi kuchitika kwambiri kusowa ndalama mdziko muno ndiye mukusowa apeleka ulemu ngati zinthu zakasizi kuyenda yayi. Ndikuona ngati kwa inenga litati liyendo yayi aphungu kusayimirira parliament. Kodi sadayimirire? Sadayimirire kodi? Munthu kodi tutayimirira aphungu. Sadayimirire? Hello? Ngati sadayimirire? Inetu zimene ndatola kusayimiria maphungu anachita bwino chifukwa naonesa kukwiya kwawo ndi kudandaula ifalau chifukwa kuzizima kwambiri. Etu madanda akuti tikaubadanda ameno apapo wasana azise anachita bwino kumapepeli kuwala ja maphungu vizela kupangana. Oho. Etu. Atayankhula President iwo munatola cha? Atayankhula President iwo. Inayona nseu nikuimbira kuno kuplantaya. Ayona tiyankhuleni ku Blantyre. Ine ngati mawanga sabatali. Ona ija tinayimba kuno bwino nditu. Komano kwambiri mchingerezi ni mawanga action speak louder than words. That's why tinaona ku parliament kuja fungu mera malo wa president sana imirire. Umene kuja kunali ku honest and clear pa zomwe zikuchitika.
kuzolankhula za president ndi chizolowezi cha kuyankhula anayankhula zamphamvu ndithu koma ano nthawi zonse amayankhula zinthu zoti samakwanirisa yambire ndikoma ili ndinaonepo amayankhula ndithu zamphamvu nthawi zonse always makhalidwe zamphamvu koma zizona kuti pa ground zimachitika ndiyeno zinthu zovuta ndithu kuziko wathu amalawi zomvetsa chisoni ndithu loti ine ndi munthu wokhumudwa kwambiri ndimodzi mwa anthu okhumudwa kuboma ililo mwakhumudwa nchana mfumu chifukwa kuti amakwanisa kulankhula koma samakwanirisa zimene amalankhulaso koma zimene zinthu amalankhula zimakhala zamphamvu zozitakakuza chitika ziko wathu lisakhala labwino speech yo imakhala yamphamvu kwambiri ndiye chimavuta nchani aitano kuti mbomamu anthuwa yes chimavuta ni chani kuti mmene akulankhula sakumatikwanirisa kwa kuyambira mmene analowa mboma even munthawi ya kampeni zinthu zimene amayankhula zamphamvu zokhazoka owezili masona awonse amene amayankhula amphamvu okhaokha koma kuti mupite pa ground nothing zinthu ndiyeno pa zimene anaonesa aphungu achaposayimirira sanalakwitse chifukwa timana kuti action is louder than words chabwino ndithu indateyo ineyona nsewu kuno ku plantaya ayona ko kholo lizamangomuza mwana kuti ndikupangira zakuti mwana uchinguche ni kholo lichaosapangayi chimakhala chovuta kuti olokolo lijalilakhala kuti likunena zona mwana uja akukhulupirira kuti kholo lili ndipangirati chikulu nde ifeyo zimene anayankhula president tinamva koma kwa ine sindilishuwa kuti zinthu zozichitika chifukwa maspechiwo ndi abwino ndithu koma pagalawu ndi pamakhala kuti pali zina nde ifeyo tisazidalire 100% tizike 20 tizike 20% zimene ayankhulazo zimene zingatheke ndi 20% basi 20 20 ndithu eiteyo tisayikhulupirire chabwino ntatu ndoti amafotokoza koma zinthu sakwanisayi ngati chani naine anayambira kuyankhula nthawi ya kampeniyo koma pakana pano sakukwanisa zilizonse anthu akudandaula kunokonjera anthu akufa basi ndiyangoyankhula kuti ndi kampeni ndimafuna ndifunsa kuti chimene anayankhula sadachite chonja ananena kuti anthu azadya pasiku katatu koma zonse zakanika basi china ndi zambiri zotangonjeza kupeza nthawi ya kampeni akulimbana ndi kumapita kunja mmene zinthu zizikuwathandiza mdziko lawo nakufunika asinthe basi chabwino kumayempiyo kuyimiri kusayimirako kunyasidwa nazo zimene akupanga iwo kodi sadayimedi ndizona kuyenera president asinthe basi khalidwe lawo chabwino kuno kupulantaya ndithu anthu awadandala zochitika zawo chabwino ndithu tiye makata ndathokoza mukuyankhula ndine Profesa Muhammad Akutiga ndikuyimbira kuno kuzomba kodi Akutiga mudachoka kucheni kumachinga kuti mwachinga ndachoka ndi muzomba chabwino muli bwanji papita kanthawi a Muhammad Akutiga papita kanthawi moyo wabwino womwe wanjalawu olomutationa panopa mimba zija zapha msatero mimba zapha mwakweratu Akutiga anga amarero nanga bigiri pasipalmani pavyandete chimanga anafolo ziyenda rundiya yari kutoko pano patapka ndithu olokutiona zingomingo zianene pazija ayi ndithu mbale wanga kuspeech ya president ineyo kuspeech yosage kuimva ndiwo koma kwambiri koma kodi zimene azidayankhulirazo ndi zimene zili pa ground ndizoona the answer is no zimene zili pa ground ndizaposa ndikupasani chitanzo iniyo plan banda 1 year ago a minister of finance
amene adalipo adanena kuti nsewu walilangu chingale lodi kugwiridwa ntchito panopa 55% yagwiridwa kale. Anthu abang'omuza adavomera kuti it was a mistake imene ma officials amiste kwangu adapasa. Koma president sana bwera kuoyera ndikubwera nkugaona sewuze kuti zimene nduna zanga zimanama. Ma officials amene apereka report labota kwa minister wanga. Kuti anthu amene ndibanga nawo chani. Still more, they are still working with Minister of Finance amene anapereka report labota. Those subjects when I president ndizabota amene abasawo ndiomwewo amene ananamiza Minister of Finance wakale uja uzansewu lilangu chingale ingapulupirire usewasana akuti akumanga mise usewasana only 10 kilometers wasa 35 kilometers akubwera poera kunena kuti ndama telibe pamene sekuja ngofunikira kwa ili chifukwa zimene ukuchita connect nakala corridor njanji ukusa nsewu Mamorando matabi azipita kuchiponde kweza umazasa kusana makuna yuti ndise wachidule then kumanena kuti my government is doing this ane naso kuti akuti iwowa mu 3 years imene alamulira alemba anthu 1.3 million. We need the report. Atipasa report kuti anthu ake ni nani amene alemba ni nani chifukwa most of them amene alembezaja kuti adatesa adimagi wachosa anthu adimagi wonse akuti ndikulemba anthu akuti achita create job nene kuseko mwachosa ena mukubweza sasa ena nene mukuti mabwezano anyua abana masanje awawo mene tudaboma amasanje ngadawawa titi kwafuna kuzake timene tikubweracho and the new government imene ikubwerayo ikuyenera kuti ikhale itamalise tiomalizira pamene tikubwera tikukhala tikitangu tipezaka cha mmawa mwina isi tikumayiyankhula ama media lero ndikuze mabanki reserve bank limodzi ni Minister of Finance akambirane za chilongola zanje timene mabanki akuakomesa Malawi lero Malawi akuvutika chifukwa cha mabanki ongozuka lero chilongola zanje tachikweza tikukhulupirira kuti kuleta angamakhale pasi nkumango yang'ana zimene kuchitika unless abange zinthu munthu ozapoteleza azatiuze kuti chakubanja chakubank izakhale fix regulator azizachiunika maybe every year koma kuzisiyemo mazililimu abana this mabanki akupanga ma abnormal process malo anthu osauka akumalawi kunoko ndimepo baba ndikuyamikeni kwambiri patapita kanthawi inu Muhammad Abutrika talankhula nanu madzulo ano amayi ndiye kuti muli nawo kuzombako kapena adakali kuplanteko iwo adakali kubata amasamalira mbumba ndazimatimango bati pena azituzote komatu kumene kodemo kuti mayo wanga kumaye kunapila kusakala ndakuoma bati out of 100%. Yes. Mungapatse ma percentage anji va persona imeneyi. Persona imeneyi jainera ni kuapasa 27%. 27? Only 27% is been ada banka tapo. Chifukwa mkazianga anapon the ground banda. Yeah. Sisi mene simu mwezirili. Okay. Pa ground wakujiti kazina iwezi akuyangu na ziluzina. Yeah, munapeleka zitsanzo za zimene zochitika. Napeleka chitangurase wa yangu jingaliloni. Okay. Yes, yes. Chabwino zanse umene wanadija? Zanse umene nanino kuti ada namiza kuti 55% au contract au gwira njiro pamene contract ada kukareka. Contract ananyamula uje ni machine? Kare bwana kare. Chabwino. Ndiri bwino ida kandu kwesera ndaona ira yagwira ndi. Wadaja Ntunya? Ndifu awo. Muli bwanji kumeneko nyumba yonse kwa America huko? Amene mwachoka kunyumba mapoto mbali zonse zili bwino. Chabwino mumvekera japatali mwina mungafune kukweza volume ya phone yanu. Pamene Chabwino tiyankhuleni aja Mtunya. pali nkhani zingapo zimene zachitika. Naona aphungu kosagwirira president akulowa kubama. Ndikungosowa ulemu chabe. Tikuyenera tizizindikira unena kuti president athu anasankhidwa molingana ndi malamulo a dziko ndi president mpaka na chaka cha 2025. Tikuyenera tizapatsa ulemu a president. Mmenenso iwo aphungu akuyenera kupatsidwa ulemu wawo m'makonstituency mwawo.
chifukwa kuti aphungu onse sikuti onse akuchita bwino maconstituency kwawo. So kuti akapita constituency kwawo kusapasidwa ulemu chikhoza kukhala kuoneka kuti chinthu chine chake chosakhala bwino. So to me zinthu osapatsa ulemu kuti president wa dziko akulowa mu nyumba ya malamulo osayimirira ngati aphungu number 1. But sitikunena kuti zinthu zikuyenda bwino, because you have your own time. The president usually comes to parliament, and the president Chakwera mapita ku parliament kwa kama force. The only thing as my MPs mwina ananena kuti meant kuti president zikulephera the president. Even the parliament have failed. Even the judiciary yet they come out. You can see my case ukala ku court for a long time, osabangidwa process, osamalizika nikulephera. Ku parliament kumene amata akapita kuti mukambira nako jani parliament zobanga malamulo. All these budgets, all this money, palibe amene apita ku parliament na state but a president never must mwa manena kuti kungwa na kunyumba mu parliament. So kumba kwetsa billion na kuti banje tichotse ma deputy ministers. Samakani ma deputy ministers, because the parliament in Nchitoyo likoza kukonza zinthu zina zona zipangikana. Unaona ibanga approve ndalama zoti zipite ku nyumba ya boma. Let's say ku state house. Last time when Abanga approved 24 billion, right? And then Agabanga approved, now they come back and say what is the president's rate. But they have got an opportunity. It's different with the person in Gadini. I mean, the opportunity to the parliament to Kuyankhula, this is Sabai. For a Pungwa, I didn't have good is a Sabai. So, when I care about President Blind, it's not only the president, even if the parliament here repair a Pungwa to Sakutaniza Kunyumba Malamu. Alimalamu Ambiri, I mean, I will not have considered blind. Tunaona pakati ana school kanika kulimba myself because they don't have money. Why can't they pass a budget saying, can we take off this amount ya school fees? Somebody pay myself. Tizibanga allocate kati bomba. Because it's denying the right of education to the person. So it's not all the time about the president. Plan a president anavomera nkani anja. My problem is bwana muvomeza nitiko mulinja kumatukupanga hapo chani. What is the immediate policy direction that you're giving? That is where my problem is. The speech of President in the Iwelenganda, plan very interesting. Is just a speech. There's no policy direction. Quoting Gadiboma, you want to is this the AIB, is it Tadiza to stop this? Is this made to stop this? It's different with the parliament year 2009. You can't understand, right? But I don't see any policy direction need. So all the time, a president every time. Because even higher campaign, but what is the policy that will help you to achieve what you are saying? That's where the problem is. Right? So, Brian, a president anagaba kanza debits and drama, my expenses aboma. It is right, everyone knows that. But what is where is the reform issues? And these MPs, I mean, I hear President Kugwira, I knew I report that reform. But what do you see today? I was listening today, the parliament. As under the leadership, the dynamic leadership, and I was under the wise dynamic leadership. Abana tafu sana president zini dakini ngakale muli kuboma ku takini tibeke direction ndi tibangesha kuchako ngakale so what's blind aga imam parliament banoja kunena ngo the speech of the president is input every time opposition member of parliament. Is it true what you can sign a president is over than that? The answer is no. The issue is, can you go on what the president says? Can we do the policies? Can we tell them what to do? And you must figure out president. If you're not doing this, executive, if you're not doing this, we as the parliament, we're not going to pass the budget. We saw that Dr. George Ganta, Fumalemu, John Tembo, and a leader of opposition. If you're not going to do this, or president, if you're not going to do this, we are not going to pass your budget as parliament. AIP, in JZU Tembo, universal subsidy. And that was a very big issue at that time. So we need a parliament, issues. Not just going there, singing songs, clapping hands. When somebody walks to opposition, for what? We need to be civilized the Malawi. Parliament,
sikuli china chilichonse akadzuka phungu asikunga akunena za president tombere mba komanso solution zosina kunena president dzingotsutsa. No, we need to be realistic. We need to see munthu amene ali kukaronga. We need to see munthu amene ali kutsipa kuti this economic crisis imene inayo ngati Malawi ikutipanga bwanji affect. Brian, it's so painful when we see countries like where we are here. Kuti akapita ku parliament kuti you can see a democrat kupanga kutsutsana ndi zimene akunena president wake kapena kupereka policy yosiyana ndi imene akuganizira kuspend according to his state. That's the right question that we have to do as Malawians. Osati kungopita parliament foke ndinochokera kudedza chifukwa ndinochokera kulilongwe chifukwa ndino MCP andi katsutsa kapena kamba zonena kuti statement yake ikonenda kuti ndiyosiyana ndi imene akuganizira president ndiyo kuti akatulutsa kuchipani. That happens too. The MP do that in parliament upezera kwatulutsa kuchipani. The MP do that ku opposition upezera kwatulutsa mchipani. Chifukwa kuti akutulutsa ndi zimene agenda imene apatsidwa. Ku DPP ndi apemphe mukamapita ku parliament mupite ndi agenda yosapanga promote chipani. Mupite ndi agenda yoti muganizire Malawi because ngakhale muli approve a DPP you are representing Malawians. And also nacho constitution sa DPP kula trainer medu kudalira ngati nzika za dziko. So we want you members of parliament Brian standing up is a simple issue. We want the it's a simple issue. We wanted you to demonstrate by telling the president bwana ulendo unodu kuchotsa 200 million or 300 million from your allocation. Yeah. As the parliament we are doing that. The president cannot say no because ntifaka nena kuti boma lilipo madebate anayepeka kuli judiciary, kuli parliament and kuli executive. And onsewo amabasidwa mwai order apange contribute. So if the government is failing, it's not only the executive, even the parliament and the judiciary. Plan, the manager of Dubai Mazurua. Mutati mwapatse marikisi ajantonya. Yes, mugumba. Mutati mwapatse marikisi kuti achaya bwanji pa 100 munga ichonge bwanji uje nsonai. The presentation 100%. On post, we don't win. The problem is there is no policy direction. That's where my problem is. Kuti, bwana zimene mukunena zilizoona ndithu. President waninatu si a president atu akusiyana ndacho anapita. Awa akumera. Kuziko kuno. Yes. What are we doing as a government? Yes. If they get the chance, Bushiri, zana manina kuti nziko muno muli njala, but me as Bushiri, ndikupereka chimanga 17,000 metric tons, mabanja 1 million, ndikufuna mulithandize. Right? There is a direction. Bwana, nziko muno muli njala, what are we doing? Yeah. From tomorrow, we need a direction. Yeah. The problem that the leadership has. A president kama kuti akamango uziro choka zao kugwa zao. So let me tell you something. As a president, right? You need to trust yourself that 75% of the decisions that you make, you will take the country forward. You as a president, as a person, you need to have that caliber. You need to have that determination. Saying, and you call the people and you push the people for that. Either because they'll come and say, when as well because the policy and say, okay, where can we change that policy? What can we do? I know we talk about this. But when you get in blind, you find that this is a great another piece backup. But you need to give the election. I want this to be done by this, and you as the president, you must know. Percentage anga? Presentation, it's okay. Now policy direction plan. I think maybe it's just only 5 or 3. I don't see any policy direction in it. Percentage of the policy in the bar? Blind. If I make it 5, I'll be 5. They would be 2%. Or 2%. Some of the issues, but there is no policy direction in it. But yes. But this thing, a president that was just honoring the speech. Right? It's the parliament. Osati the speech was empty. Or under leadership of President Chakwera, just praising it. No, we want the MPs from opposition. Atite mene mujamu ndikunena kuti zimene mwanena bwana zija zakuti pali zero koma
leadership. Why is dynamic? No, we won't change. I want to see a member of parliament from Malawi Congress Party saying, but this thing cannot work. Kulinjala ndiye chifukwa choti kulinjala tipanga izi ndi zomveka bwino bwino. Anene kuti osamati kulinjala anene kuti kuyambira mawa kusikonera kuti kuyambira mawa gawo baka dispute chimanga ndichepetseko mavutowa apresident akunena kuti osangoti chimanga chipezeka m'maakman kuti no kuyambira mawa we are saying this and long term tizapanga Tibine pamenepa ndi inu achanthunya mwakhalitsa pa phone ipa koma I want to thank you nakudulani pamene chingachitike Mungu amaliza statement imene chimene chingachitike tikufuna kuti Brian yondoti ma MP mawa lino mumva kuti kwine kwati kwabula chimanga 50,000 bags kwati magaya kutafuta ndifuna chimanga chipite kwati magaya kuti ndifuna that's not an issue. Sending chimanga to Adibak is not an issue. Where are we going to get the mains? When are you disputing the mains? That's what we are saying. So we need to be serious. If you're not going to do this, we're not going to pass the budget. We're going to do this. Fire him. No mess about it. Ndikuthokozeni kwambiri achanthunya kuchokera ku Ohio ku United States of America mukapeza mpata nthawi zonse mmakhala nafe sitipereka mtendere ku nyumbako poti muli Nokha tingopereka mtendere wa kwa inu. Many thanks. Ine ndi Ochabi kuno ku Plantain. Ada? Ochabi. Tiyankhule na Ochabi ku Plantain. Kuyamba ndifuna ndithokoze chifukwa cha maprogram anu, Brian. Komanso mina ndakhala honta yaita litsana nkwani. Tipange congratulations kuti zimene munachita bwino kuwina ngati mtolankhani wa pamwamba. Mezimata. Tamphavu. Kumabe ndisanapepa program imene munachitayo ndinene pankhani imene zinkukanena zawo kanga nena zokuti kuchepesa nthawi yokhalapo pano. Chocho. Yes. Nimafuna ndi yankhule pani kuti mwina ndizikhala outside the program imene mukunena koma ife kukhala omvera. I think there is a need for us, for you to have respect on us. Before kuti zinthu zanu ziyende nkofaka fitemvere radio yanu. So tikamafuna chinthu chimambekezera kuti tizilankhulana tizipangana zimene tikufuna makamba kuti we need to entertain us, to inform us, panga zinthu zingapo. Pa program aona kuti inu munachoka program anu tiyamikire kuti inu ndaliso kusunga Malawi, whether we like it or not, whether somebody wants it or not. Koma zona kuti muzikhala pa program kuti muzilankhula zimene mufuna ena alankhule, then radio cholinga yake kulibe. Zoena kuti inu atamakukonda ali samadziwa ndi makala too educative kwa anthu, I open at everybody. Now kukuchepeserani nthawi, whatever reason we have in your company, whatever it is, koma ndimafuna tena kuti mabwana anu akumva. Hello? Munaduka sina kumbeni. I hope kuti mabwana anu akumva. Nena kuti zimene zizomachepesana nthawi kuma kuchosera program ina amene andifemu matisangalasi. Amungofuna kupanga kuti ife tisamamvera radio. Ndiye kusogolo kuno ngati zitero muona kuti anthu mungasamamvera radio. Tongaika kwa anthu ana amene mukufuna kuti azikhalapo zimufuna kuzimu. Nanga munthu ungakhale wekha pamudzi. Iyayi munthu sumakhala wekha. Ma program ina makhala aliside program yake. Ola mpena ngatenge kuti azikulandiraniyo alisoma program ake. Ngo chinthu chikakhala chinthu chikukoma munthu sumwa chosaba chokomacho. Nkona kuti ndikhale ndikhandeka. Ine ndikona ngati simuchita bwino yayi. So program ina taziwangani koma taseni pasana kuwe sandale pa zinthu zina zimene zimachitika. Ife ondo sabonda. Ine ondo sabonda. Zidanga usitanda nkule alangapa amene takuona kuti zinthu sizikibwino. Ndiye mukati menele kuka mkwana na akumva kwa mauza. Na tuma ujosa ni maprogram. Anojosa program ina au kauli kale ida timatsatira. Sasa kuona. Zolinga zawo ife ziziwa. Kuba sizoona kuti munga makati wa program yori muzankuwa zimene ena onsa kufuna kuchako. Don't see radio ya. Mene ndoli nikase kwido nyumba kwao. Koma ya public ni matero. Baba, mina so program sindroa nao. Yale ro ko maeneo I think ndino komodo basi nima za chitika. Lero. Ochabi, ndikuyamikeni kuti munaimba. Yabana unda kwatosiyana ndi chimene mungapa komano sichabu. Shodi mafuna ndikuona. Papo that's why nemwe kalapo usiku limodzi majomba na fusani. Muli kuti tanzo ndi anthu amakuswa.
chinthu chokoma tende chigwira ndi mdakisho tikugwira ndi madosi zikameka mulungu kuti awanda ndakisho ena sangapange zomapandayo sizatheka kuwarakakona epani Ochapi ndikuyamikeni kwambiri kuti munatiimbira. Iyayi kuno ku Michigan Mtike kuno. Dr. Mtike. Ndithu abulani panda tinakusowani mulungu ata munali kuti. Hayi tidagwira ntchito zina. Iyayi ife tikufunani pa radio imene mungayankhula amene amaliza enawo kuti iyayi abulani panda chonde. Ife limatisegula maganizo kuno tamangofunsa kuti abulani panda ali kuti chonde musasowe pa radio station imene yayi. So ningo echabwino ndeni ko chitombo umene Dr. Mtike? Hello? Yes, ndukumvani, please proceed. Ine ndikugwirizana ndi mawu amene alankhula Mr. Jantunyawo. Yes. Kuna kuti speech ikoze kawendeli I think pena pati pakusokonekera. Hello? Ndukumvani tsopano ndukumvani. Ndikugwirizana ndi mawu amene alankhula Mr. Jantunyawo ankhula mawanzeru kwambiri. Kuna kuti zinthu zikamankhuta pasodayi anthu azizisatira. Yeah. Koma nthawi zonse timamva zokhazo koma mawu osasatira ayi. Dr. Mtike? Hello? Ndukumvani, please proceed. Azizisatira zikamakira pasoda koma sopano kandiona kuti koda president wa njala izi wa lero zisikumemankula sodayi. Andi kufika pena pona kuti kumava kuti ife ndikulephera kugula beya wa agalu kumalephera kugula beya wa agalu odesa agalu anthu chifode ako njala yavuta pamenepa aneka kuganizapo kwambiri chachikulu sena kuti zinthu speech yomachita kulemberedwayi apresident wa aziwerenga before asadapita kusogolo kucha. Ife tinaona ngati kuti palipena pake pamene amadodoma kwambiri kuti akule kuchita address the opposition before sana zomwe machitika ndi chani. Ndeno chonde iyayi mulungu atithandize ndithu atisogolere kuti zinthu ziyende koma maspeech omangolankhula popanda kuchita zinthu pabwalo kuoneka zosathandiza nditekeze pomwepo Mr. Brian Panda. Ndikuthokozeni kwambiri Dr. Mtike. Ndili bwino ka inu. ndili bwino Tikudziweni ndi kumene muli chidzulo chino. Godfrey Chirwa Blue City Green City. Tiyankhulena achiro ndi amene muti malizirenso madzulo ano bwaloli. Abwana speech ya president ifeyo taimva. Speech tinamba kalekale kutoka tu 2020 kuimva mpaka na pano tikuimva. Kungoti chimene tikuona ine nchonena kuti kuyankhula pakamwa amayankhula president. Koma akachoka pamenepo akakafika ku cabinet kujako ndikuona ngati kuti amasokoneza amaluza direction. Pachimene amafuna mwina mtima ukufuna komano kumapezeka kuti akafika kumene kujako zimakanika kuti ziyende. Ndigwirizane ndi achanthunya anena kuti kusazuka kwa MP kali ngati kamwano kapadera kwa MP-wo. Koma anthu ndokwiya chimwene kuziko kunoko. Anthu ngokwiya? Anthu ngokwiya chimwene chifukwa zinthu sizikuyenda. Akuyanchani amfumu anthu kunja. Tapita ndikusana leroli mkaone shuga mmene anthu amagulira. Peka paketi imodzi ya shuga munthu wakwana ali ndi ana 8 amwa bwanji. Tipite kumuzi kuja tione chimanga mmene chilili panopa ka 19,000 kandi 18,000. Koma ndalama kuti munthu ukaipeze ndalama si kupezeka applier. Anthu ndiokwiya chimwene.